Lihat teman-teman. Wow, di sini kita menemukan satu mainan mobil-mobilan penuh satu keranjang. Wih, keren betul teman-teman. Nah, sekarang ikutin terus, kita ambilkan satu-satu teman-teman ya. Nah, sekarang yang pertama kita ambilkan yang ini teman-teman. Wih, lihat. Mantap betul teman-teman. Wih, yang ini berwarna kuning. Mobil patroli polisi sepertinya, yang bermerek Bugatti. Wadidaw. Dilengkapi juga dengan lampu sirinenya teman-teman. Coba kita hidupin ya. Wis, mantap teman-teman ya. Keren betul. Nah, sekarang kita ambilkan yang warna putih ini teman-teman. Wis, yang ini mobil patroli polisi juga, yang berbendera Uni Emirat Arab. Wow, sepertinya mobil patroli polisi negara Dubai. Wadidaw, ada tulisan Abu Dhabi. Kita tes rodanya teman-teman. Wih, keren. Mantap betul ya. Nah, ada lagi teman-teman, mobil patroli polisi yang berwarna putih juga dilengkapi dengan lampu sirine. Wow, ada tombol on off-nya. Coba kita hidupin ya. Nah, bisa berubah menjadi robot. Nah, keren betul teman-teman. Nah, sekarang kita ambilkan yang ini. Wis, yang ini mobil Pomal, polisi militer angkatan laut. Wow, dilengkapi juga dengan lampu sirine. Nah, mantap betul teman-teman ya. Widih. Nah, ada yang lain teman-teman. Yang ini sepertinya pesawat terbang. Pesawat terbang mini ya. Wis, pesawat terbang komersial yang baling-balingnya di depan, berwarna kombinasi merah sama warna putih. Mantap betul teman-teman. Nah, lihat yang hitam ini. Wow, berwarna sangat gelap sekali teman-teman. Wis, yang ini sepertinya mobil patroli polisi negara USA. Wow, berwarna hitam. Dilengkapi dengan nomor darurat 911. Nah, keren juga. Wis, lihat yang ini teman-teman. Wow, atapnya full kaca berwarna hitam. Dari depan sampai belakang. Mobilnya berwarna biru. Coba kita hidupin. Nah, keren juga teman-teman ya. Wadidaw, mantap sekali. Nah, ada yang sudah berubah menjadi robot teman-teman. Lihat, ada tulisan Fire Rescue. Coba kita hidupin Bali ya. Nah, ternyata mobil pemadam kebakaran pembawa tangga. Wis, berwarna merah. Sangat keren sekali teman-teman. Wis, dilengkapi juga dengan pompa sekaligus selang airnya. Mantap betul. Nah, ada lagi yang sudah berubah menjadi robot. Yang ini sepertinya komplotan Optimus Prime teman-teman.
Wih, keren betul. Berwarna merah. Mantap sekali teman-teman ya. Nah, lihat yang ini. Wadidaw, mobil polisi Polda Metro Jaya. Wih, berwarna abu-abu, dilengkapi dengan lampu sirine dan bisa buka atapnya. Wow, keren. Nah, lihat yang ini teman-teman. Wih, ada mobil Basarnas. Wow, berwarna oranye teman-teman ya. Widih, widih, mantap sekali. Dilengkapi juga dengan lampu sirine. Yang ini tugasnya teman-teman mengevakuasi korban. Wis, korban dari bencana alam. Mantap. Nah, ada fire rescue lagi, mobil pemadam kebakaran yang tugasnya mengevakuasi korban. Nah, keren juga teman-teman. Widih, widih. Nah, coba lihat yang ini. Wis, berwarna putih, ada tulisan polisi militer. Yang ini mobil polisinya polisi. Mobil PM teman-teman ya. Wow, keren sekali. Nah, coba lihat yang ini. Wis, ini sepertinya Optimus Prime. Coba kita hidupin teman-teman ya. Nah, mantap betul. Ada yang berwarna hitam lagi teman-teman. Wow, polisi Satreskrim. Yang ini mobil Resmob, mobil patroli dari Kesatuan Brimob. Berwarna hitam sangat-sangat sekali ya. Mantap betul teman-teman. Nah, coba lihat yang ini. Wih, ada polisi City Patrol. Mobil patroli polisi yang tugasnya mengamankan kota. Nah, keren ya. Lampu sirinenya menyala dengan sempurna. Nah, lihat yang ini. Wih, ada truk militer pembawa roket. Wadidaw. Tinggal 2 lagi teman-teman. Polisi City Patrol lagi. Nah, yang satu lagi juga mobil patroli polisi, mobil patroli polisi lalu lintas. Nah, teman-teman, untuk hari ini sampai di sini dulu. Terima kasih sudah menonton. Jangan lupa tekan tombol like, komen, dan subscribe. Dan nantikan video baru lainnya esok hari. Bye-bye.